Абон дунейы бӕрӕг кӕнынц Фысджыты бон. Поэзийы йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕны Бестауты Аланӕ дӕр. Ныридӕгӕн ӕрыгон поэтӕн мыхуыры рацыд дыууӕ ӕмбырдгонды. Фӕлвары йӕхи наукон иртӕстыты дӕр. Курдиатджын поэты тыххӕй Калоты Дзерассӕйы ӕрмӕг. Хъӕбатыртӕй ӕздӕхдзыстут хъӕмӕ, Ирон тырыса сисдзыстӕм уӕларвмӕ, О Стыр Хуыцау, нӕ фӕндонтӕ дӕумӕ. Зындгонд видеокадртӕм ацы зӕрдӕагайгӕ рӕнхъытӕ нырма хӕрзӕрӕджы ӕрцыдысты фыст. Нӕ хъайтарты тыххӕй ӕмдзӕвгӕ уайтагъд апарахат ис интернеты тыгъдады. Уӕвгӕ, нӕ ӕфсӕддонты лӕгдзинады тыххӕй Бестауты Аланӕйы сисӕй фыст ӕрцыдысты къорд ӕмдзӕвгӕтӕ. Се ппӕт дӕр адӕймаджы зӕрдӕйы ссарынц бынат. Нӕ фӕлӕууы тохы ирон лӕг фӕстӕ. Фыдӕлтӕй лӕгдзинад ӕрхастам. Патриотизм, Фыдыбӕстӕмӕ, мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад. Нӕ хъайтар йе сфӕлдыстады кӕддӕриддӕр агайы ацы ӕнӕмӕлгӕ фарстатӕ. Хуымӕтӕг, ӕнцонӕмбаргӕ, сӕйрагдӕр та удмӕ арф чи хъары, ахӕм ӕвзагӕй фыст. Кӕд иугӕр уӕззау дур дӕ сисын фӕразыс, йӕ хӕссын ын базон аккагӕй зӕххыл. Цӕлхдуртӕй-иу ма тӕрс, лӕджыхъӕд ӕвзарынц. Бестауты Аланы райгуырд Беслӕны хъӕуы, схъомыл хуымӕтӕг фӕллойгӕнӕг бинонты. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй скъолайы фӕндзӕм къласы ахуыргӕнгӕйӕ сӕм ӕрбацыд Сидахъаты Клара. Амыдта сын ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Алана абон сӕрыстырӕй дзуры, йӕ разамонӕг ын поэзимӕ фӕндаг кӕй байгом кодта, уый. Йӕ уарзон ахуыргӕнӕджы руаджы сфӕлдыстад акодта фыццаг ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ. Мӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕйӕн куы рбахастон, уӕд ыл тынг бацин кодта, тынг ӕхсызгон ын уыди ӕмӕ загъта: фыс дарддӕр ӕмӕ дӕхи фӕлвар. Уыцы ныстуан Алана абон дӕр сӕрыстырӕй ӕххӕст кӕны. Ахуыр кӕны Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты. Ӕнтыстджынӕй архайы ӕхсӕнадон царды. Ныридӕгӕн чызгӕн мыхуыры рацыд ӕмдзӕвгӕты дыууӕ чиныджы. Кусы ӕртыккагыл дӕр. Цы фӕкуры йӕ сусӕг куывды лӕг? Куы рызгъорынц йӕ хус рустыл цӕссыгтӕ. Ӕз арӕх хъуыды кодтон ууыл, суаид ма мӕ бон дарддӕр афтӕ цӕрын, цӕмӕй ӕмдзӕвгӕтӕ ма фыссон, ома ӕнӕ поэзийӕ. Ӕмӕ кӕддӕриддӕр мӕ хъуыды ӕрцӕуы ахӕм хатдзӕгмӕ, зӕгъгӕ, нӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕмдзӕвгӕйы мӕхи куыд раргом кӕнын, мӕ хъуыдытӕ адӕмӕн куыд равдисын, афтӕ сӕ мӕ бон нӕ уаид зӕгъын нӕуи ныхӕстӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ поэзи кӕмӕндӕр вӕййы хобби, кӕмӕндӕр вӕййы мӕнӕ уарзон хъуыддаг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕнӕн та поэзи сси мӕ царды фӕндаг. Ома дарддӕр ӕнӕ фысгӕйӕ, ӕнӕ литературӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕнӕн тынг зын уаид. Хиуыл кусын, мадӕлон ӕвзаг парахат кӕнын Алана нымайы йӕ царды ӕнӕмӕнг нысаныл. Йе сфӕлдыстады руаджы архайы чиныгкӕсӕджы размӕ кӕдфӕнды дӕр ногдзинад рахӕссыныл. Фыццаджыдӕр мӕ хӕс у ӕцӕгӕйдӕр ногӕй исты зӕгъын. Уымӕн ӕмӕ поэзи, ирон поэзи кӕдӕй нырмӕ ис, уӕдӕй нырмӕ алы фыссӕг дӕр йӕ хъуыды загъта, алы фыссӕгӕн дӕр сӕ зӕгъинӕгтӕ загътой. Ӕмӕ уыдон фӕлхат куы кӕнӕм абон мах, ӕз, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ уый раст нӕ уыдзӕни. Мӕ фыццаг хӕс у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕуӕгӕй исты зӕгъын. О. Аланӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ абон ӕрыгон фысджытӕн ис бирӕ гӕнӕнтӕ сӕ аивад парахат кӕнынӕн. Алана ӕнтыстджынӕй архайы алыхуызон ӕркастытӕ, форумтӕ ӕмӕ фестивальты. Йӕ ӕмдзӕвгӕтӕн та йын стыр аргъ кӕнынц алыхуызон ӕмвӕзадыл специалисттӕ. Фидӕнмӕ Аланӕмӕ ис бирӕ фӕндтӕ. Сфӕлдыстадон куыстӕй уӕлдай ӕрыгон курдиат йӕхи наукон-иртасӕн куысты дӕр фӕлвары. Калоты Дзерассӕ, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.